Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах рубрикабыт салҕанар. Бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар уоттаах сэриини курдат аарбыт ытык кырдьаҕастар Кривошапкиннар туһунан билиһиннэрэбит. Ытык-мааны кэргэнниилэр Кривошапкиннар сэрии иэдээнин эт бэйэлэринэн курдат аһарбыт үтүөкэн кырдьаҕастар. Илья Николаевич 1944 сыллаахха фроҥҥа ыҥырыллан Илиҥҥи сэриигэ хорсуннук кыттыбыта. Оччолорго сэттэ кылаас үөрэхтээх уонна үлэҕэ-хамнаска буспут-хаппыт саха саллаата артиллерия дивизиятыгар вычислитель быһыытынан сулууспалаабыта. Ол били артиллерияҕа дааннай кэллэҕин ону туоҕун өстөөх ханна туоҕун оҥорон биэрэбитин. Ол кэнниттэн ол ытыалааһын барар. Онно артиллерия кытта айдахха диэннээх улахан баҕайы 120 миллиметровай гаубицалар үрдээх ытыалыыллар буолбут. Онно ол бомбежкаҕа түбэһэ диэбит, онно ол ыраах этэ баран биһиги таспытыгар түспэтэх бомба ыраах түспэни буолла биһиги туохтарбыт истребитель түргэнник кэлэннэр японец бүттэлээбиттэрэ. Сэриигэ төрөөбүт сирбиттэн Сунтаартан арахсарбытыгар 31 буолан барбыппыт. Онтон фронт кирбиитигэр сулууспалаабыт дивизиябар соҕотох саха этим диэн кырдьаҕас саллаат салгыы кэпсиир. Биллэн туран, ас-таҥас татым, кырыымчык, условия кытаанах этэ. Ол да буоллар саллааттар убай-быраат курдук санаһан, өрүү өйөһөн, Ийэ дойдуга сэттэ сыл устата чиэстээхтик сулууспалаабыттара. Олох ким даҕаны кими да таҕыстаабат дедовщина диэн туох да суох этэ. Наоборот, кырдьаҕас солдаттар бу эдэрдэри биһигини особенно оҕолорун курдук көрөр этилэр. Оннооҕор килиэп эҥин бэссэр буолаллара. Биһи топпоп буоллахпыт эдэр отчуннар оны туохтулар. Onun армейская дружба хурдаах үчүгэй этэ. Илья Николаевич ийэтэ эрдэ олохтон туораан бииргэ төрөөбүт сэттэ оҕону аҕалара соҕотоҕун атаҕар туруорбута. Онтон Лилия Викторовна эмиэ дьоллоох оҕо сааһы билбэтэҕэ. Уоттаах сэрии саҕаланарыгар кини баара-суоҕа биэс саастааҕа. Аҕата фроҥҥа барбыта, онтон төрөөбүт Воронеж куоратын өстөөх үлтү буомбалаан ийэтин, балтын кытта бастаан Бобров куоракка куоппуттара. Летели самолеты, бомбили. Военные кричали «Воздух!». Все разбегались, кто куда, в какую, кто в какую сторону. Вот, кто в яму, кто еще куда. И так вот вот такое было состояние. Было это очень страшно, очень страшно. Салгыы Таджикистаҥҥа эвакуацияланыы аччык аас-туор олох ыарахан үлэттэн ийэтэ тэптэритэ. Ити эрээри эдэркээн Лилия олох бары ыараханын аһаран, эмчит идэтин баһылаан, түһээн да көрбөтөх Саха сиригэр ананар. Уонна 1968 сыллаахха олоҕун аргыһын Илья Николаевиһы көрсөн, билигин оҕолорун сиэннэрин үөрүүлэринэн олороллор. Живем нормально, иногда ссоримся, но как без ссоры? Ничего не бывает. А живем нормально. Двое внуков у нас. Вот внук сидит. Уже внук кончил Петербургский университет. Оттолоҕун отдоҕум куһаҕан олох буолбатах. Билигин дьоллоох хин ааттын бачча хааска тиийэн хин бу хоп курдук кэпсэтиэн туохтан ыдьабын. Үлэҕэ хамнаска куһаҕан дэппэтэх киһибин. Билигин болону биһиэхэ отто сэрии кыттылаах пенсиябыт биһиэхэ тиийэр достаточно. Онон куһаҕаны олоробут диye хаатаммат. Кривошапкиннар иккиэн саастарын тухары үлэни өрө туппут дьон. Илья Николаевич сатабыллаах салайааччы быһыытынан үтүөтүн-өтө улахан. Лилия Викторовна доруобуйа харыстабылын ветерана. Онтон бүгүҥҥү эйэлээх олоҕу түстэспит ытык кырдьаҕастарга эһиилги сыл икки бүк бэлиэ буолуохтаах. Ол курдук кырдьаҕас саллаат Илья Николаевич 90 сааһыгар үктэниэҕэ, онтон Лилия Викторовна 80 сааһын томточчу туолуоҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергачев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.